Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Кинотеатрти пекех Шупашкарти 59-мӗш шкулта виҫӗ виҫеллӗ класс уҫӑлчӗ. Таса кӗҫнерни кун Чӑваш Ен субботника тухрӗ. Шупашкар хурчхисем Раҫҫейре иккӗмӗш. Иккӗмӗш дивизионри командӑсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче вӗсем Тамбов командине ҫеҫ ҫӗнтереймерӗҫ. Ҫуркунне юр ҫеҫ мар, асфальт та ирӗлет, шӳтлет халӑх. Анчах ун пахалӑхӗ ҫеҫ мар, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те, ҫанталӑк улшӑнни те ҫула витӗм кӳрет. Тӗрӗссипе ҫул-йӗр ӗҫченӗсен хӗлӗпех ӗҫлеме тивет. Ҫуркунне вара уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Вятка ҫулӗ ку 10 ҫул каялла сарнӑ пулнӑ ӑна, унтанпа пӗрре те юсаман. Халӗ путӑксем йӗркеленнӗ, кашнине уйрӑммӑн сапламаҫҫӗ, лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем пуш уйӑхӗнче пуҫланнӑ, пӗр кунта вӑтамран пӗр ҫухрӑм ҫула юсаса ӗлкӗреҫҫӗ. Строительсем ку тӑватӑ ҫула чӑтать теҫҫӗ. Пӗтӗмпе ӗҫлет пирӗн 10 бригада, 25-е яхӑн техника пӗтӗмпе ӗҫлет. Ҫул нумай ванса пырать. Кунта и транспорт пирӗн питӗ нумай ҫӳрет. Пӗтерме ҫак ҫывӑх кунсенче 20 апрельччен пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫул-йӗр юсас енӗпе республикӑра тӑватӑ подряд организацийӗ ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах ӗҫе пикеннӗ вӗсем. Ҫул ҫинче 60 сантиметр тӑршшӗ, 15 сантиметр сарлакӑш тата 4 сантиметр тарӑнӑш шӑтӑк пулсан ӑна пӗр талӑкра юсамалла. Унсӑрӑн авари сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр строителӗсен ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеме тивет. Шӑтӑк-путӑксене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен хупласа пӗтермелле, унтан тӗп юсав пуҫланӗ. Строительство организацийӗ ҫитес ҫул хӑш ҫула кам юсассине кӑҫалах палӑртасшӑн. Кун пек материалсене хӗллех илсе хума май пур. Эппин, юсав та маларах пуҫланӗ. Ҫумӑрсем пуҫланичченех вара вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Православи тӗнне ӗненекенсем эрне вӗҫӗнче Христос чӗрӗлсе тӑнӑ ҫутӑ куна кӗтсе илӗҫ. Мӑнкун каҫ Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче ҫӗрлехи уяв кӗллине Варнава митрополит ертсе пырӗ. Мӑнкун уявӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 95 проценчӗ православи тӗнне ӗненет. Эппин, чиркӳсенче ҫын йышлӑ пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫавна май йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен уйрӑмах тимлӗ пулмаллине каларӗ. Районсемпе хула ертӳҫисене чиркӗве ҫӳрекен халӑха уяв кӗллине хутшӑнма майсем туса пама сӗнчӗ. Терроризмпа кӗрешессине те кун йӗркинче тытмалла. Чиркӳсенче полици ӗҫченӗсем хурал тӑрӗҫ. Тӗнчере лару-тӑру лӑпкӑ маррине кура металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Хӑрама кирлӗ мар, ку хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ҫыхӑннӑ тӗрӗслев кӑна пулӗ. Аслӑ Мӑнкун умӗн кашниех кил-ҫурта тирпейлеме, тавралӑха илем кӗртме тӑрӑшать. Паян таса кӗҫнерникун Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава тӗп хула ҫыннисене ҫут ҫанталӑк тата чун тасалӑхӗшӗн ырӑ ӗҫсем тума пиллерӗ. Тирпей кӗртес ӗҫ Шупашкарти Константин Иванов скверӗнче пуҫланчӗ. Алла кӗрепле, шӑпӑр, кӗреҫе тытрӗҫ хула ҫыннисем. Шкул ачисенчен пуҫласа влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем таранах килнӗ кунта. Темиҫе сехет уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени сая каймарӗ. Тавралӑха часах ҫӗнӗ сӑн кӗчӗ. Ҫанталӑкӗ те ӗҫлеме меллӗ пулчӗ. Кӗске вӑхӑтрах кунта пуҫтарӑннисем 130 ытла михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарма ӗлкӗрчӗҫ. Ҫитес субботник ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ирхи 9 сехетре Чапаев скверӗнче тата Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче пулӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне унта симӗс хунавсем те лартӗҫ. Ҫак ӗҫсене кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех хутшӑнма пултарать. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Канаш хулин урамӗсем ҫӳп-ҫап айне пулнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те тӗрӗслевпе пынӑччӗ ун чухне. Паян чукун ҫул хулинче лару-тӑру мӗнлерех пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. Ку вырӑнта эпир чӳк уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Хулара пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗренпе ҫӳп-ҫап илсе тухма пӑрахнӑ. Куншӑн Таса хула муниципалитет предприятийӗ яваплӑ. Вӑл хула ҫыннисем, уйрӑмах хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине палӑртнӑччӗ. Ҫынсем вара тасатмаҫҫӗ пулсан тӳлеместпӗр теҫҫӗ. Хирӗҫтӑрӑва республика ертӳҫисем, унтан хула администрацийӗ хутшӑнсан лару-тӑру уҫӑмланма пуҫланӑччӗ. Паян Канашра пачах урӑх ӳкерчӗк, ҫӳп-ҫап контейнерӗсем пушӑ, техника вӑхӑтра ӗҫлет. Апла пулин те прокуратура лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑрать. Кӗркуннехи пулӑм хыҫҫӑн администраци тата Таса хула муниципалитет предприятийӗ тӗлӗшпе пилӗк административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Суда виҫӗ тавӑҫ ярса панӑ. Хула ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра контейнер лартакан вырӑнсене йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак кунсенче пур ҫӗрте те субботниксем иртеҫҫӗ. Унта хулара пурӑнакансене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Парта хушшинчен кӑпӑш пукансем ҫине Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренӳ йӗркине ҫӗнӗ мелсем кӗртеҫҫӗ. Интерактивлӑ уроксем ирттерме шкулта виҫӗ виҫеллӗ класс хута кайрӗ. Кӗнекесем вырӑнне ятарлӑ куҫлӑх, класс пӳлӗмӗ вырӑнне виҫӗ виҫеллӗ кинозал. Лаборатори ӗҫӗсене пӑхма, чӑн наукӑсен кунӗсене уҫӑмлатса ӑша хывма пулӑшать ҫак мел. Малтанах ҫӗнӗлӗхсемпе вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ паллашрӗ. Эпир унта фильмсем пӑхрӑмӑр, пире питӗ килӗшрӗ. Биологи пире кӑштах кӑтартрӗҫ ӗнтӗ, физика кӑтартрӗҫ. Ман шутпа, ачасене питӗ кирлӗ япала пек туйӑнать. Пирӗн ачасене тарӑнрах пӗлӳ илме пулӑшать пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Пӗрисем кунта фильмсем курнӑ вӑхӑтра, теприсем юнашарах интерактивлӑ сӗтел хушшинче ӗҫлеҫҫӗ. Ахаль класпа танлаштарсассӑн кунта интереслӗрех ларма, мӗншӗн тесен ҫамҫа креслосем, интересный экран. Уроксем хитререх ертсе пыраҫҫӗ. Эп хам предметсене русский, математика, хими, физика, биологи тытӑп. Ҫавӑнпа ҫак класра мана, конечно же, интереснӑрах пулать. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗр япаласене, кӗнекепе ӑнланман япаласене ҫакӑнта курса вара лайӑхрах ача ӑнланать. Пӳлӗме уҫма 59-мӗш шкул 600 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулсерен кашни шкул кӗнеке е кирлӗ техника туянма хула бюджетӗнчен пулӑшу илет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Аваллӑх управӗнче те ҫӗнӗ технологисем. Шупашкар районӗнчи Бичурин тата хальхи вӑхӑт музей та тӗнче юхӑмӗсемпе тан пырать. Кунта тӗрлӗ ҫӗршыври туристсене хапӑл. Вӗсем валли экскурсисем акӑлчанла та, китайла та, вырӑсла та, чӑвашла та ирттерме хатӗр. Экспонатсем пирки экскурсовод мар, аудиогид каласа парӗ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ салинче вырнаҫнӑ Бичурин тата хальхи вӑхӑт музейра пилӗк пӳлӗмре 10 000 ытла экспонат упранать. Вӗсенче Шупашкар районӗн кун-ҫулӗпе те, вырӑнти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе те, археологи, этнографи докуменчӗсемпе те паллашма пулать. Чи пӗлтерӗшли вара Бичуринӑн наукӑри паттӑрлӑхӗ уйрӑм. Яков Данилов Течукпа Акелина Степановӑн ҫемйинче ҫуралнӑ. Паян кунта килекен кашниех экскурсоводсӑрах музей ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарать. Кун валли смартфон ҫеҫ кирлӗ. Ятарлӑ аудиогид вырӑсла, акӑлчанла, китай чӗлхипе тата чӑвашла калаҫать. Якин Фатен кун-ҫулӗ пирки унӑн наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан аудиогида Питӗр хулинче хатӗрленӗ. Ҫӗнӗлӗхе республикӑра пурӑнакансем те ют ҫӗршывран килен-каян та хаклама ӗлкӗрнӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ китаевед Никита Бичурин ӑсчах тата ҫул ҫӳревҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне анлӑн сӑнласа панӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Бичурин пирки Раҫҫейри мӗнпур хаҫатра ҫырнӑ. Ӑсчахӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ, вӗсемпе вун-вун ҫӗршыври пин-пин ҫын паллашнӑ. Музейра туристсене ҫеҫ мар, Кӳкеҫре е ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансене те хапӑл. Вӗсем валли тӑтӑшах тӗрлӗ конкурссемпе уявсем ирттереҫҫӗ. Кунтах чӑваш ачисем китай чӗлхине вӗренеҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан сӑмахсене тишкереҫҫӗ ҫеҫ мар, юрӑ-кӗвӗ калама та хавас вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. 72 ҫул каялла ака пуҫламӑшӗнче Совет ҫарӗ Кенигсберг крепоҫне тӑшмантан хӑтарнӑ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Шӑмӑршӑран Кёнигсберга ҫити курав иртет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксен авторӗ Александр Коновалов ҫарти пулӑмсене ӗнер пулнӑ пек аса илет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Александр Коновалов Калинин фрончӗн 44-мӗш ҫар авиацийӗн уйрӑм эскадрилйинче фотолаборант пулса тӑрӑшнӑ. Артиллеристсем валли самолетран сӑн ӳкерсе карттӑсем хатӗрленӗ. Ленинградпа Аслӑ Новгород патӗнчи тӑшманӑн хӳтӗлев ҫулӗсене тӗпченӗ. Ҫӗнтерӗве нимӗҫсенчен хӑтарнӑ Кенигсбергра кӗтсе илнӗ. Фотографировать надо было. Сӑн ӳкерчӗксене 1200 метр ҫӳллӗшрен ӳкерме тиветчӗ. Мӗнле хушу панӑ, ҫавна йӑлтах пурнӑҫламалла. Пӗррехинче пире нимӗҫсем хупӑрласа илчӗҫ. Эпир штурманпа тӑшман тылне 50 километра кӗрсе кайрӑмӑр. Вӗсем вара ӑнланса илеймеҫҫӗ. Самолечӗсем нимӗҫсем йышши. Ҫапла эпир вӗсенчен ҫӑлӑнтӑмӑр, темиҫе шӑтӑкпа ҫеҫ таврӑнтӑмӑр. Ҫапӑҫу саманчӗсенчен ытла вара Франци эскадрильин Норманди Неман салтакӗсемпе тӗл пулни, Василий Сталинпа паллашни асра юлнӑ. Кураври ӗҫсенче те ҫапӑҫу саманчӗсем мар, вӑрҫӑри кулленхи пурнӑҫ, апат валеҫни, кану вӑхӑчӗ, тӑшмана сӑнамалли пункт, ҫар техники, салтаксем. Курав йӗркелӳҫи Александр Мовчан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи фотоаппаратсемпе те паллаштарать. Кун пек куравсем урӑх ҫукка. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ фотографисем вӑл, тем более ҫакӑн пек архив фотографийӗсем урӑх ниҫта та ҫук, мӗншӗн тесен вӗсене кӑтартма май пулман, вӗсен гриф секретно пулса. Кунта ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи армейский фотографисенче самолетсем, вӑрҫӑ уй-хир снимкисенче юнашар салтак пурнӑҫӗнчен. Ҫар фотографӗн ӗҫӗсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн хальхи искусствӑсен центрӗнче паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Шупашкар хурчкисем иккӗмӗш дивизионри командӑсен хушшинчи Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче иккӗмӗш. Тамбов командипе икӗ вӑйӑ вылянӑ хыҫҫӑн тупӑшӑва Шупашкарта тӑсрӗҫ вӗсем. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем ҫак пулӑма чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Ҫакна спортзал тулли ҫын пулни ҫирӗплетрӗ те. Маунтинбайк центрӗнче черетлӗ вӑйӑра Шупашкар хурчкисем каллех Тамбов командипе тӗл пулчӗҫ. Малтанхи вӑйӑсенче пӗринче пӗр команда, тепринче тепри ҫӗнтернӗрен хальхинче те пӗр тан пулнине туйрӗҫ вӗсем. Мечӗк пӗрре кӑваккисем патне, тепре шурӑ тум тӑхӑннӑ Шупашкарсен аллине куҫрӗ. Яваплӑ вӑйӑ пулнине шута илсе хӗрӳ тупӑшура никам та парӑнма шутламасть. Тамбовсем Шупашкар хурчкисене сывлӑш ҫавӑрса илме те памаҫҫӗ. Ҫапах та тӑван спортзалта стенасем те пулӑшасса шанаҫҫӗ спортсменсемшӗн пӑшӑрханакансем. Паян эпӗ хамӑрӑн Шупашкар командишӗн пӑшӑрханма килнӗ. Вӗсем ҫӗнтерессе шанатӑп. Икӗ команди те хӑраса выляҫҫӗ темшӗн. Проиграть тӑвассисем хӑраҫҫӗ. Ман шутпа, Шупашкарсем ҫӗнтереҫҫӗ. Эпӗ паян Шупашкар командишӗн Чебоксарский ястребышӑн болеть тӑватӑп. Вӗсен характер вӑйлӑ. Вӗсем постоянно, вӗсем вӗҫӗмсӗр до конца бороться тӑваҫҫӗ. Кашни мечӗкшӗн. Ну, хальлӗхе, конечно, Тамбов ҫӗнтерет, но ман шанас килет, что пирӗн хамӑр команда ҫӗнсе илет ку финалта. Пӗрремӗш кунхи тупӑшу 69-63 счетпа вӗҫленчӗ. Шупашкар хурчкисем мӗнпур вӑйран тупӑшӗҫ пулин те ҫӗнтересси пулмарӗ. Пӑлханни витӗм кӳчӗ-тӗр. Иккӗмӗш кунхи тупӑшура Тамбовсем ӑсталӑх ытлараххине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑнасем 81-70 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Финалта виҫӗ хут мала тухса Тамбов Суперлигӑн иккӗмӗш тапхӑрӗн чемпионӗ пулса тӑчӗ. Пирӗн командӑн вара кӗмӗл медальсем. Ҫавӑн пекех финалта Суперлигӑн чи ӑста вӑйӑҫисене те палӑртрӗҫ. Чи ӑста ҫӑмӑл форвард ята Руслан Туманов илчӗ Тамбов команди. Ҫак командӑри Андрей Ворон чи ӑста варринче вылякан. Шупашкар хурчки Павел Кольцов вӑйлӑ хӳтӗлевҫӗ пулчӗ. Чи ӑста вылякан ята Никита Гресев илчӗ, вӑл та Тамбовран. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.